Egameni likaYise neleNdvodzana laMoya loyiNgcwele, batsandzekako, kuyintfokoto kutsi ngikhulume ngebutsatfu baSathane, the Trinity of Satan. Ngiyetsemba kuyevakala. Eh mayibongwe iNkosi. Bantu labanyenti ke nabakhuluma ngebutsatfu baSathane baye bakhulume eh bathi kunaSathane eh kube nesono the sin bese kuba nakufa the death kepha moyingcwele ungembulele lesinye isimangaliso wathi akusinjalo sathane uoperate ngento letintsatfu eh uyakhumbula ukuthi eEden sathane eh naka uNkulunkulu after asamlahlile wamlahla ngekwehlukana ngenxa yesandla eh sa sa Eva sekuyovula sekuyokha esihlahleni anike eh, Eva eh, sa sa Eva ekuyokha esihlahleni anike Adam ukuthi adle isithelo sesihlahla bavulela ah, kufa lobe uNkulunkulu abemvalele kuleso sihlahla leso wase uyaphuma eh, kufa uyabuya uto operate na Sathane ngethemba kuyevakala ehe so uNkulunkulu ke ungente nga understand lokho ukuthi Sathane usebenza kunguye angusathane eh njengoba lisho iBhayibheli lithi the old serpent the dragon bese usebenza nakufa nakufa eh lesiye sitshele ukuthi it is he is the angel of death every response eh, every death is his responsibility ngethemba kuyevakala bese kuba na Hades lelithi ke libhayibheli uligede lesihogo the gate of hell the gate of hell, hell is Hades kude umuntu loya esihogweni angakandluli nga Hades ngethemba kuyevakala bathathu labantu kuqala sathane sathane umsebenzi wakhe is to deceive athi angakudeceive bese ucommita sono lesono ko ngiso leli sibese sesinika kufa leligunya the authority lekuthi kufa akuvakashele bese uyakubulala kuyavakala athi angakubulala bese uyakuhandover ukuhandevela bani ukuhandovela Hades Hades ke ke nguye ke loyawuthi ekugcineni kwako konke mafika kwehlulela ijudgment so uyathathwa Hades nalabo bonke laba labaqinile so umikiswa kuphi esihogweni ingako aligede e, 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 lesihogo Mawufundza iBhayibheli incwadzini yaMatthew chapter 16 18 uthi Jesu lapho nakakhuluma naPetro athi ngetulu kwalombono noma upon this revelation lokudume ngekuthi upon this rock which was the revelation uthi I will build my church the gates of hell lisho njalo lesilungu lithi the gates of hell e, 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 leleswati lithi emandla ekufa ngilithanda kakhulu leli mandla ekufa because liyakuniketa lamandla ekufa ngubani ngilo Hades because kufa uthi angakubulala akuhandove akunikete eh, Hades Hades bese uyakugcina so Hades is a right hand man wakufa Satha eh, bese kuthi kufa yena is the right hand man waSathane kuyavakala so uthi ke eh, eh, Jesu emasango eHades lalamanye amahumusho njengalesizulu lithi emasango eHades ngeke alehlule leli bandla laKristu eh lelesilungu lithi the gates of hell leleswati lithi emandla ekufa ngeke alehlule libandla laNkuluNkulu ngiyethemba kuyevakala so Satan ke uoperator in this trinity eh nguye the excuse the, the, the serpent ngu bese kuba ngufa death bese kuba nguHades asesibuke kafishane ke ukuthi eh what is their role these three what is their role irole yaSatan mawufunda iBhayibheli eh Jesu uthi lisela litele kutokweba libulale libhubhise lo msebenzi wekweba wentiwa ngusathane yena nje umsebenzi wasathane kufika kumuntu ufike amebe there are different strategies lameba ngawo usebenzisa ukukhohlisa deceive asebenzise emanga asebenzise so many strategies to deceive kweba or to steal kuloku kuloku kweba kwakhe akaveli ngathi hey ngiyakweba usebenzisa all eh, eh, different techniques eh, tactics different strategies and eh, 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 kuze akwebe wena One of the taxi, the strategies lawasebentisako sathane ukuthi akwebe is to deceive you, akudeceive. Another strategy is to instill fear, akwethuse, because sathane usebenta ngefear. That is why, and leyo nto leyo uyisebenzisa kakhulu, leyo kwesabisa, kwethusa, kwesabisa ngemavula phakala, kwesabisa ukusebenzisa kakhulu. That is why liBhayibheli, uNkulunkulu ukhuluma kakhulu. Uma ubuka kuvela kwaNkulunkulu from since the beginning, nakavela kubantu ufika khuluma amagama athi, "Fear not," ungesabi. Why athi ungesabi? Ngiloko ukuthi sathane is one of the favorite thing la isebenzisako kuletha luvalo, akwethuse, akwesabise. Athi angakwesabisa, akubese uyakukhohlisa, so uyakuyenga, because lokwesabisa kufuna kuhambe nemanga, akuyenge, ende into lengekho ibe khona, ende into lengenabungoti ayende ibe nebungoti, akwethuse, akwesabise, uwesabe, bese uyayengeka, uba deceived. Uthi ungayekela, ungayengeka, bese ucommita sono, because committing a sin kusho kuphambuka entsandvweni yaNkuluNkulu, emakini yaNkuluNkulu ayibekile ukuthi hamba la. Then ke sathane ufike akukhohlise, akudeceive. One beautiful example kuse Eden. uNkulunkulu uthi the ungadli kulesihlahla. Uyafika sathane uthi dlani, uyakuphambukisa lokudla, kani i-order from God ithi ungadli. Is to miss the mark of God, is to commit the sin. Once wacommita ke le sin, so yasonzela ke manje, because wena sowebiwe, you are stolen. Now you have been shifted out of the presence of God, because angakudeceive sathane, usuke akukhweshisa la uNkulunkulu. Angaze akukhweshise uNkulunkulu, ukumisa ukumikisa kumhlaseli. Lo mhlaseli igama lakhe ngukufa, so yokubulala. Now sekwenteka ini? The second role yaSathane lokuthi is to kill. Angithi le yokuqala it is to steal. Sengivetile ukuthi ukweba kanjani, lisela litele kutokweba, ukweba kanjani. Sengikuvetele ukuthi maniyenti lama strategies, uyakwethusa, akwesabise, akukhohlise and all a disguise solo ngema strategies akhe ekuthi akwebe. Once webeka, bese ke so wasuka la uNkulunkulu, because if you are in God, une protection, sathane ngeke akubulale. Ngiyethemba kuyevakala. Kodwa ke waze wesuka la uNkulunkulu, so yakhona ukukubulala ke sathane, because wakushifta, wakweba, wakhona kukweba, akuthathe la kuNkulunkulu, akukhweshise. Now sesela kuNkulunkulu, akakwebi sathane, sorry, akakubulali. Ude emandla ukukubulala, ugcina ngaloku kumasaja nje, akukhohlise, akuyenge, uyabona, a disguise naye, atende seke angilomnye wethu 70 taNkulunkulu, ayingelozi yokukhanya. Wadisguiseka, I mean, wakhohliseka ke wena, waba disguised, wavumela sathane wakuleader out of the way, out of God. Then you will meet the second party yasathane lasebenta nayo, lokungukufa. Then kufa will kill you. Ngiyethemba kuyevakala. Kufa ke kufika kanjalo kumuntu, is to move away from God. Once you move away from God, then you will kufa comes to kill you. Uma akubulala kufa, kwakhe kukubulala, angaza enda umsebenzi wakhe ukukubulala, which means sekwenteke into letimbili: you have been deceived or you have been stolen. Now the thief is killing you. After killing you, it hands you over to Hades. Say Hades ke sowudlala ke lenzima lenkulu yekuthi akugoge noma akubambe, akugcine, adlale ngawe ke nemadimoni, adlale ngawe, because abantu labase Hades abashiswa tingelosi taNkulunkulu, nyalo baqashatwa ngemadimoni. That is why uye ubone tithombe temadimoni aphethe timfoloko, whatsoever whatsoever. Baqashatwa ngemadimoni labantu labo basese Hades. Madimoni kadlale ngabo ke, enda whatever la kuthandzako. Hades ke emandla akhe, according to the Bible, Hades already is been defeated, but these two, which is death and Satan, they are still free, walking free. Jesus didn't defeat them. Bantu ngifuna baku-understande lokho. Jesus never defeated Satan. There is still a battle that is coming. Ngifuna abantu bakuqonze lokho. Akamehlule, yes, nalisi iBhayibheli wamehlula ngengati yakhe. eh, ngengati yakhe akehlulanga the complete the trinity of Satan but he defeated one part of Satan wathoba esiphambaneni Jesu wavuma kufa so Satan thought he has win kanti Jesu ngaleso sikhathi leso bekayonqoba Hades kuqala khona atobuya ke manje back atonqoba eh, Satan abeyonqoba the person who longiyena custodian yalabantu ngiyathemba kuyevakala yalesivuno saSathane eh ngoba uSathane uvuna uvunela kuphi uvunela eHades so Sathane eh, Jesu ke waqala wayonqoba le Hades yaSathane that is why iBhayibheli eh lithi tikhiya teHades eh watithatha Jesu by before then Hades was having power to control because it's a coincidence about this name ya Hades nalendzawo lokuya khona labafile nayo ibitwa ngithiwa iHades ngiyethemba kuyevakala so kunalo Hades lengelozi yekufa lelegadze labafile bese kuba nale Hades lendzawo lendzawo ke lebitwa ngeHades yehlukene kabili kunalena le ithiwa iHades la kuhlala khona laba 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 labangakholwa bese kuba nale Hades lebitwa ngekuthiwa yiparadise la kuhlala khona labakholwako so Jesu ke waya kulaba labakholwako akayanga la kuhlala khona emahedeni waya kulala bakholwako wayobavuselela wabapha lithemba maqedze wathatha leti khiya because by then sathane bekanemandla ekuya lapho Hades abenemandla ekuya eparadise e, e, e yes noma bekangabahluphi but nje lokuba intimidator bekane power yekuyofika eparadise afike avule angene aba intimidate whatsoever because utawukhumbula nje encwadzini yaSamuel eh wahamba eHades wayovulela umprofeti Samuel safile 6 months afile wathi akabuye atokhuluma na Samuel ngethemba kuyevakala eh he was having that power but ke wase uyamvala ke Jesu wamehlula wathatha leto dikhiya leto akasenayo uma kufe likholwa nje lihamba liyophumula nyalo seliyaphumula selide kuhlukubeteka muve Samuel athi ungihluphelani ngitiphumulele nyalo likholwa lelikhotheme lelishonile lifa lihambe liyophumula selide kuhlushwa ngiyethemba ngevala because liya eparadise akusenakuhlushwa kanti ngala Hades eHades akude kuphumula ke khona niyahlushwa emadimoni ngiko futhi nalabantu abafa labase Hades labafa babe babe eh babe ngemadloti because sathane nakakufuna uyakuthuma ngenkani akuvuse lapha athi buye utokhuluma nana nang nangu egogo nangu umntukulu wakho la ufuna ukukhulumisa akukhulumise ngenkani ngiyethemba kuyevakala unemandla unemandla ekukuvusa wena lofile that is why lidloti always ngumuntu lofe angakholwa lokholwa akakayuza abe lidloti kuyavakala so ngiyo le defeat le leyendeka leyo kusathane eh that is why uma uva iBhayibheli lithi iBhayibheli yinye yetinhloko yashayeka eh eh Jesu akamnqobanga eh akamnqobanga complete Sathane uma uva nenangjani neBhayibheli lapha nakachaza uNkulunkulu ukuthi kutawendekani emkhathini wenyoka nemuntu uthi lona utawushaya inyoka akayibulalanga lapha nakachaza ukuthi umntwana wale wemuntu utayendani inyoka akayibulalanga ngiyethemba kuyevakala so Sathane is still walking freely akambulalanga Jesu noma ke Jesu akamnqobanga kunqotshwa kaSathane ke kutawuqhamuka kanjani asesibukeke lithi ke iBhayibheli eh ngekukhala kwelicilongo lesibili bantu batawuvuswa babe ngilabaphilako ngiyethemba kuyevakala baba nemibuto ke bantu ukuthi bantu batawuvuswa njani eh kutawuvukwa namiphi um, imitimba that is why nebafundi baJesu bambuta athi eh mangabe ngife wara wara kunebafati labangaki ngaki all those nonsense Eh um, umpostoli Petro ke uyayichaza ke lento lena encwadini yabaseKorinte chapter 15 uthi silimanzini usebenzisa lamagama lawo yesilimanzini because umuntu lode lwati lode kuqonza indoda kaNkuluNkulu according to the Bible silima silimanzini yes silimanzini awati yini ukuthi na uhlanyela inhlanyelo usuke ungahlanyeli likhaba kodwa uhlanyela inhlanyelo lenhlanyelo ifike ibole bese imila seyi ithole kuphila seyimila ilikhaba ineglory yelikhaba ithi nguNkulunkulu lo lowenda lokho akusiko kwakho uthi ke nalomtimba wethu ngekuqwabita kweliso itawuguqulwa labantu laba batawuvuswa banikwe imitimba lemisha eh kuthina lesilabe siphila nathi sitawuguqulwa nathi sinikwe imitimba lesengenakubola Nekufa ngaleso sikhathi leso, ithi le mtimba yethu itabe seyide kufa, seyide nekubola. Ngaleso sikhathi leso kutabe kuloyo mzuzwane leyo uNkulunkulu utawufike anqobe kufa, noma ke Jesu wethu utawufike anqobe kufa ngaleso sikhathi leso. Amnqobe ke manje kufa, ukuthi kufa awusa operate, ambophe abanjwe kufa. Lithi iBhayibheli utawubanjwa kufa, naye utawulahlwa esihogweni kanye nalabangakholwa. Litawubanjwa leli demon lelingikufa. Ngiyethemba kuyevakala. That is why iBhayibheli lithi ke ke nawuqhubeka lapho ngalesikhathi sekwenteke lokhu kutase kuthiwa kutawugcwalisa lo mbhalo lothi kufa luphi ludonsi lwakho. Kuthiwe ke ludonsi lwekufa bekusono. Manje sowubambi sewukubanjiwe. That is why after that kutabe sekude kufa. Ngiyethemba kuyevakala. Because lokuhlukana kwenyama nemphefumulo kubitwa ngekuthiwa kufa because of this man who is doing it, who is behind that process. Ngiyethemba kuyevakala. By that time ngenxa yokuthi lona this man who's doing that thing yena ngekwakho ukuthi abe sekaboshiwe abanjiwe, kude lokhu kuyawuphinde kufe ngaleso sikhathi leso, ngeke asafa. That is why ekhaya ezulwini asiyudla nyama, siyawudla tithelo, because kutabe sekude kufa, ngoba awuyidli into lephilako. Angithi inyama iphuma esilwaneni, kufuna lesilwane sife kuze usidle. By, by, but by that time kutabe sekude kufa, ngako ngeke sidle inyama ezulwini. Kuyavakala? So kufa ke utawunqotshwa kanjalo. That's the second part yaSathane. Bese Sathane yena lo indzaba yakufa uyithola kuphi? Uyithola encwadzini yabaseKorinte. Kanti indzaba ya Hades uyithole phi yona? Uyithole encwadzini ya Matthew 16. Now masubuka ke ngaSathane ukuthi yena utakwende kwani, incwadi ya incwadi ye Revelation chapter 20 ithi ke yona Sathane ke utase uyabanjwa, ingelosi yehle ezulwini ifike ivule umgodi longenamkhawulo, bottomless pit, iabyss, bese iyamfaka Sathane, iyavala. Ngiyethemba kuyevakala. That's the defeat now of Satan. That's the defeat of the complete defeat of the trinity of Satan. Satan himself, the deceiver, excuse, the one who make people, who steal people from God, yena ngekwakhe utawuboshwa afake emkhodzini ongenamkhawulo. Bese kuthi the demon that works with Satan to kill nalo liboshwe, leli libitwa ngekuthiwa ngu-death, liboshwe nalo lifakwe esihogweni. Bese kuthi na Hades nalabantu labagqinile, ngoba bonke abantu labagcinwe ngeHades bafute bakhe vanike iBhayibheli nemagama engichaza ngawo, lithi thine lesi senyameni sinelufuto lwemuntu wekuqala longu-Adam, ngoba wenyama, futhi sinelufuto lwemuntu wakamoya losezulwini, ngoba lithi njengoba sinawo lufuto lwa-Adam loya, phindze sinalo lufuto lwemuntu wakamoya. Bese kuthi laba labangakholwa kuthiwa bona banelufuto lwemuntu weliselithulwini. Labo-ke ngilala batawuhamba nabani? Batawuhamba na-Hades, bahambe baye kuphi? Baye esihogweni. I-trinity ke yaSathane leyo isebenza kanjalo. Sathane comes to steal, njengoba lisho asho Jesu, athi angakweba with all the strategies and techniques lanawo, lokufaka ekhathi ifear, lokufaka ekhathi i-deception, emanga, whatsoever, akwebe, athi angakususa in the coverage yaNkuluNkulu, akumikise on his second person counterpart who is death. Bese death uyakubulala. He does what is called now killing. He kills you. Sekwendeke two process, angazakubulaleke, so ukubeke eso ukubeke kuphi? EHades. Le halat eHades ke sowumele uNkulunkulu. uNkulunkulu uthi asiyakuthatha nale Hades yakho, soyokulahla esihogweni wena. Ngidasichaza sihogo ukuthi simatima kanjani. Kwanyalo inkosi nibusise, amen.